Dañara Davi, Nuka Henode, Iad, we go by Tanya, the Nomo Unubikate. Inako Iguano Nekurimuru, Nakuanam, Nekua Benimuru, Munda Kajum. Pidu Jai, baby. Nunca soñado, ni dormido, ni despierto. Koivano imak, hatsiku mo haitumak, tino inutumak, huano taufasiku mo haitumak. Tino inutuno, nukairitu, imak heno kaha imak baika. Uimana itumak, ruira bitumak, uruja inuta ruaku ja veitea. Colombiano! Tana da Uta, no ataco matar ninguém. Arrumba que não muda. De baixo. Vocês habéis brotado el diablo a la comunidad. This is madness. O filho de Deus, eu sou a Messia, o redentor dos índios. Soñar no me da miedo,